in tastas orpach na Gaeilge, nó teig, a bunaíú an ollscoil bháinúid a 2005 srá scrúdaithe agus cáiliachtaí fáil go dhaoine fásta atá fólam na Gaeilge. Aitheanta go náisiúnta agus go hidirnáisiúnta, tugann scrúdaithe teig an deis go iarrthóirí ag gach level fólamtha, deimhnú neamhsplach a fháil maidir le na gomas sa labhairt, sa glós tuiscint, sa léthireacht agus an Gaeilge scríofa. Tugann córas teig spriocanna fólamtha cínte go ólamóirí ar mian lo chur le na gomas céim chéim. Tá 5 level cumas i gceist le scrúdaithe teig, agus déantar cuaram go na scileanna teanga fad ag gach level. Ag bun level a haon, béitún an córa ansiimplí a dhéanana le corde, agus písaí gaiide a bhhaineann le gná imeachtaíon taol i léamh agus a thuiscint. In sin ag bun level a dó, béitún an abertí siimplí i scríomh, agus chuir síos a dhéanana ort hain, de chúlra, agus na rudaí a gcuireann tú siman tú. Nuair a bhritheann tú mán level a haon, bí a haon, béitún an plé a dhéanana go leor go na hábhar a bhhaineann le de híal léithúil hain, agus béitún an solta bhaint as chláracha telefíse agus radio, fiú mar a dtigann tú gachard. Faoi bhean level a dó, bí a dó, béir de chumas plé le réimse leathan ábhar a bhhaine leis an síl mór thimpeáin. Banna tú solta sa bheith a plé agus i díospóireach le corde agus le cóleacaithe, agus bé tú bra ábalta an Gaeilge scríomh, céannach méid tú cínte faoin na rialacha fad. Is ag ard level a haon si a haon a bheith tú de chumpórt umláin agus tú a gúsad na teanga. Béit tú ná an teanga úsáid gan stró agus tú a mún éibre nó a mún teagasc nó ag plé le caintúirí maithe eile. Ní léon dabhairt ach go dtug an scrúdaithe teig sppraga agus sprioc cínte gon ólamór. Tugann daoine faoi scrúdaithe teig le na gomas sa Gaeilge a bheas agus le cáilíocht atá aitheanta a fháil a léiríonn an caighdeán sin. Bhí an cuasa dlí cleachta trí Gaeilge á dhéanamh am aigrithe óstaí an rí, agus bhí sé mar riachtanas den chóirsa sin an si a hain a bhaint amach sulabhrantar an diplóma sinart. So bhí orm sé é a dhéanamh ach fiú más rud nach raibh orm é dhéanamh bheith fánn orm tuairt faoin si a hain. Mar ní rastal mé ar Gaelscoil agus níl céimam sa Gaeilge agus cé go labhríonn se Gaeilge go léithúil, níl éon cáilíocht faoi letham. So is tócha hastig weim an si hain bhaint amach mar is rud éigen neódrach agus neamhsplach a léiríonn do chuid chumas sa Gaeilge. I started learning Irish 2 years ago at the Irish Cultural Center in Paris. I decided to learn Irish because I'm very interested in Irish culture, and I took the exam last year in Paris, and it was very helpful because it tested my speaking, reading, listening and writing. I'm on the Erasmus program now, and I'm studying for the A12 level in Maynooth University, and I take the exam in May in Maynooth. And then when I will go back to Paris, and I'd like to continue and keep studying Irish at the Irish Cultural Center. And then when I hope I will go back to Ireland and work and study here. The certification will be useful for education and employment. Bhí sima gom riamh san Gael ó bhís ar scoil agus nuair a furas an seans an sa cuasa i dhéanamh hágas an seans agus an scrúdú ag a deir an sin bhuinas trí las. An bontáiste atá ag buint leis ná go bhfuil cáilíocht gom banis, go bhfuil an testas a gom. Caim mé rá go raibh drogal orm ar dús an éonscrúdú a dhéanamh nuair a thosaí mé ag atholaim na Gaeilge seap mé go raibh mar gáhann scrúdaithe déanta agam i híl. De réir a chéile dóla mé faoi teig agus an córas teig agus go bhfuil teig mar chuid de chóras idirnáisiúnta san Eorp agus spreag sé má chuid fisachta an sin agus lé mé beagán faoi teig. Bhartaí mé é dhéanamh agus bhí dúshlán pásanta i gceist freisin, so chail mé má rugal de réir a chéile. An
nósa sin, tug an scrúdaithe teag sppraga, teoir agus spruc chénta gon bhúntóir, chun gur féidir an taceocht cheart ar chuir fáil gon na fólamóirí ag level éagsúla agus iad ar an neistir fólama. Is féidir le múntóirí agus le hagraachtaí a bhí na pleanáil cuasaí teanga, dul go dtíon sí viidirlín chun sílabais, scrúdaithe samplacha agus ábhar hagasc a fháil siar an eisce. Nis is méid múna dachmig tá sé anúsáideach mar ar an siomhteag é hain tá na sílabais ar fad le amach go soléir agus go héasca agus féidir checklist a dhéine ar na tupaí agus na téimi ar fad agus is féidir am hain ceir leis an rang agus moscilne agus leidirna bhí am sa scrúdú is mé á dhéine a rionsliú. I maithúm féin tugann teag go leor deis na daon den óil sí macu sa Gaeilge. Domsa go gaiir múl chair sílam go leor mar tá méid múna na Gaeilge níos agus tá an fianaise sin am gohfuil ard caiid an am agus chumáile sin tá na caiilíochtaí am don choirla múntóireachta ar sin amach an seomma tá méid ar múna tá is féidlam is sin dhéine. An buntáiste smód an bhlamór ná gur féidló go gíonn siad hain an dul chun cín gur féidló a dhéanamh, go gíonn siad hain an próséis céimethe go bhfeiceann siad go bhfuil rudí átha le foghlaim acu. Tá té go húntaach mar tá sé ar chóras céimethe, tá syllabus lecha amach mar sin is féidir le dul araig písar físa rud atá anna bha agus tá gachrad ar líne an san chomá tá sé lecha amach go deas agus mar deirm ar chóras céimethe sin é is táchtaí is dócha mar bhúntóir. Rud is mó ná go bhfeiceann an dalta go bhfuil siad dul araig ar chóras céimethe agus buineann siad amach spruc agus is féidir le an spruc san a bhaint amach bliain in níag bliana. Bíonn córas scrúdaithe teag in nús ag agrachtaí agus ag garcú fórne, le na chinú go mé na scileanna na teanga chuí ag na hiarthóirí a cheaptar. Tá sílabas teag bunaithe ar an bhráma tagairtha cománta orpach de hangacha. Fáil chun fíorlóchhair a chabhraíonn linne agus muid leagan amach scrúdaithe atá intífa agus bailí go ólamóirí na Gaeilge. Níl córas scrúdaithe teag ceangailte le haon chuir sa teanga fiile ná le haon institút fiile. Cílíonn sé seo go dogan na torthaí léargus neamhsplách ar chumas Gaeilge na bhlamóirí. Denan cag go dtéibre ar fád trí bhean na Gaeilge agus tá sé fíorthábhachtach duine bheith cinnte go bhfuil ardchaidán sa Gaeilge ó thaobh na cainte, an scríomh agus na léthireachta ag aon duine tá gobarann seo. Tá fáilte amach againn go dogan teag an chinteach sin dúin. Soch an príomhhantáiste ná go bhfuil córas céimethe ann gur féidir féchan déir agus gur féidir hascot cadíd na céimen atá an cén levéil Gael na bheith duine ó thaobh na scríbhneirte nó thaobh na cainte de. Agus tá sé sin anna bhuntáisteúil dostár maitha siad leir den éigent le chur ag an gúntar peblií mar hampla le levéil ard Gael an láthra. Mar daine atá a gobar mar banisteir an anna seirbhísí teanga a gceantar le chinile. Caithí mé héana rá go sílam go bhfuil córas anna éifeachta sa teag. Mar tá so ginn tá 5 level éagsúlón, tá deisiom dá fólmarí agus tá canseirí dúchais. Creidúhainte bhaint má atá aitheanta go náisiúnta agus sílam héon ghfuil sin fíor hábhata. Dá fólmarí agus dó canseirí dúchais go maiid. Tá cratlach láidirón dá na fólmarí arís agus dó na múnseirí tá ábhar teagas leocha má atá chuthaigh le héile go hána éifeachta agus sílam héon gur rud anmhaith ar fád é a bheith ar fáil agan. Bíonn scrúdaithe teag ar siúl gach bliain in ionad ar fud na tíre ó bhfuil scoilháinúid go baileann ar téirí, ó chorca go dún ngáil agus na honnaide tá agan thar leabhar. Tá leibheáin do gachtainna, agus tá fodann teagann seo chun taú le fólam agus le múna na Gaeilge. Bígí deagháilín, Gaeilge líofa, céim ar chéim.